Allahu ya waidu da vembeda bayi da vembeda ngibadu nigebe ala badu nigaga gira kanu egashe amada mahamullah shagana nishera ahamada ma egaga uru dita tidjaniya charti dunye munye kuma mungani sabani gizona ubani bani gimaso folo folo yem igi karamu kodo kasi ala kirama Muhammadu afilana yem munye etafara urika edawuru ananina yemunye ni yamine itabilani yabila itajenga alakangishi aduruna yemunye igamine isebela kana tulunge alfabetinye awarana yemunye kalandengana udidi kalandenyo charti bayena bazona ulo vila folo ninde gagele charatira tidjaniya ikora kalandenyana ulo vila sharia bobijaila shagana ovelana yemunye ikikaramu wakanu ega aga kale banaganu shagana asabana yemunye kadai karamu bola ega nasikala chugushila shagana ananina yemunye sika sika limanyi kalandena karambo chetugushila aduruna yemunye igazira alanya igatugushana yemiwo awarana yemunye inishila meugaje kashila mayaku sabana obidamine ningania yefu iteda ngania shagana ovelana yemu agazoro ijelembe igafini ujelembe shagana azabana yemu nye akazoro isilembe isigende
adorona ye munye ete kuma wudira ona gara e karamu bani fani ba shagana umuzo be kuma cheka ya muriya ye ni kuma kan fila ye bejaida shagana awarana ye munye anga faranyo gonga wajibani hada kenyobe shagana ulovila yemunye ne salijete mu'mina jawdele kamali pale salamura shagana sharade fela tora iki karam wa fil ni songunye udira ina kije shagana fela na yem ige hagele sige ebe mi vo udira kana shagana urudi sharati fil Allah igam bedeme anga aga Labib Djire shagana ala ega umbegish ala ega umbedeme babo shatane toro Labib Djire shagana ala kakira koso ana